أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобал дойла, веза Дала шийна дойла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. ТӀаьххьара вай дийцира вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен берийн-берашца муха хилла, уьш цунна муха безаш хилла, цаьрца муха кӀеда-мерза хилла, цаьрца муха собаре хилла а дийцира вай. Цуьнгахь масал эца деза вай. КӀеда-мерза хила деза. Къаьсттина берийн да, ден-да, ден-нана, уьш дӀадевллачул тӀаьхьа, уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа, иза берийн-берашна чӀогӀа диц ца ло цара шайн юкъа лелийна хилла йолу меттиг. Дика хилла а дагахь лаьцна царна иза, вон хилла а дагахь лаьцна царна. Цундела шегара чам ца бойуш, мелла а кӀеда-мерза хила беза, гӀовгӀа а йо, ловза а ловза, цхьацца хӀума йогӀа а йо, бераш ду уьш, собаре хила везаш ву цаьрца. ТӀаккха неӀалт кхайкхош, тӀаккха оталана ма яй, хӀун а динарг яй бохуш цхьа Ӏовдал дешнаш дукха ду вай. Уьш и белхаш мегар дац, ала мегар дац, гӀо дош ала мукъале мегар дац. КхидӀа вай дуьйцур ду. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гергарчу нахаца, кхин арахьа болу шен гергарчу нахаца иза муха хилла, цаьрца йолуш йолу юкъаметтиг цо муха лелийна. Вайн Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гергара стаг уггар чӀогӀа ларбечарах вара иза. Цаьрца уггар чӀогӀа къинхетаме верг вара иза. Шена далуш долу хӀума уггар чӀогӀа шен гергара стагана дика деш вара иза. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, улле хӀиттина хилла болчара, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна цуьнца хилла болуш болчу асхьабаша оцуьнца тешалла деш, цара дуккха а къамелаш дитина вайна. Цара цуьнан куц далочу хенахь олуш хилла-кх: «كان صلى الله عليه وسلم أبر الناس وأوصل الناس». Делан Элча вара олуш хилла цара асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, адамашна уггар дика деш верг вара иза, тӀаккха уггар чӀогӀа шен гергарлонаш лардеш верг вара иза аьлла. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ден вежарий хьабагар бича, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар чӀогӀа улле ваьлла лелла хилла волуш волу Делан лом, уггаре хьалха Хьамзат, Ӏабдул-МутӀалиб кӀант Хьамзат, цул тӀаьхьа Ӏаббас, Дела реза хуьлда царна, цул тӀаьхьа Абу ТӀалиб, Ӏабду-Манаф ю цуьнан цӀе, цул тӀаьхьа Абу ЛахӀаб, тӀаккха Зубайр, Ӏабдул-КаӀба, вал-Мукъаввим, вад-Дирар, Къасм, вал-МугӀира, лакъаб МугӀира, вал-ГӀайдакъ бохуш, иштта МусӀаб цӀе йолуш ГӀайдакъ, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ден вежарий бу-кх уьш. ТӀаккха Хьарис бохуш ден ваша а хилла цуьнан. «وأسن أعمامه الحارث، وأصغرهم سنا العباس». Цара уггар воккханиг цуьнан ден вежарий Хьарис хилла, цара уггар жиманиг а Ӏаббас хилла. «ولم يدرك الإسلام من أعمامه إلا أربعة». Цуьнан ден вежарий шортта хьабагар би вай, царах виъ бен ислам тӀе ца эцна, исламе ца кхаьчна уьш. Ислам тӀе ца эцна аьлчи, ислам тӀедалале хьалха дӀакхелхина уьш. Амма ислам тӀедаллалц дийна лаьттинарш уьш Абу ТӀалиб вара, Абу ЛахӀаб вара, ва Хьамзат вара, ва Ӏаббас вара. Царах шимма вай ма хаъара ислам тӀеэцна, иза мила ву? Иза Хьамзат ву, Ӏаббас ву, Дела реза хуьлда царна. Ден йижарий Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сафият олуш ден йиша хилла цуьнан, Зубайрин нана хуьлу иза, Ӏатикат а, Баррат а, Арва а, Аймама йолуш кхин цхьаъ а. Иштта ден йижарий хилла царах цхьаберш ислам тӀеэцна, цхьаболчара ца эцна. ТӀаккха ден вешин бераш, уьш 25 ден вешин бераш аьлчи, 25 ден вешин кӀант хилла вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах дукхах болчара иман диллина шиъ воцчо. Иза Абу ТӀалиб кӀант ТӀалиб а, тӀаккха Абу ЛахӀаб кӀант Ӏутайбат воцчара, вукхара массара а Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ден вешин бераш ислам тӀе а эцна царах. Гуттар а чӀогӀа, цуьнан ден вешин берашах гуттар а чӀогӀа гӀарабевллачарах бу хьуна Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, Абу ТӀалиб кӀант ДжаӀфар, Абу ТӀалиб кӀант Ӏукъайл, Ибн Ӏаббас кӀант Ӏабдуллах, Ибн Ӏаббас кӀант Фадл, тӀаккха Ибн Ӏаббас кӀант Ӏубайдуллах, Ӏаббас кӀант Къасим, тӀаккха Абу Суфьян Хьарис кӀант, Хьарис кӀант РабиӀа. Гуттар а гӀарабевлла, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазоташ деш, хӀара ислам дӀакхачо гӀерташ къахьегна, тӀаккха бевзаш болчарах бу уьш. ТӀаккха ден вешин, ден вешин йоӀарий, тӀаккха Абу ТӀалиб йоӀ Умму ХӀани а хилла, Ибн Зубайри, тӀаккха Зубайри йоӀ ДубаӀа а хилла, Абу ЛахӀаби йоӀ Дурра а хилла, Хьамзати йоӀ Умамат а хилла. Иштта Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергара нах шортта хилла-кх уьш царах, тӀаккха Байда кӀант Ӏамир, иштта багар бен шортта бу уьш, багар ца бохуьйту хьуна. Цаьрца гергарло Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа гергарло лелош хилла, чӀогӀа шен болуш долу гергарло лардеш, тидам беш хилла цо. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана вара хьуна шен гергарчу нахаца дика хилалашний. Шайн гергарчу нахаца шайн долуш долу гергарло, шайн юкъаметтиг ларъелашний, и гал ма ялийталашний бохуш, иштта весет деш хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀиттина, шайна юкъахь хутӀба дира боху дуьйцуш цхьана сахьабичо. ТӀаккха уьш шайна юкъахь, тӀаккха хутӀба деш вара иза, АллахӀ Далла хастамаш бира цо, тӀаккха цул тӀаьхьа хьехам бира цо. Цо элира: «يا أيها الناس», аьлла, «ХӀай нах», аьлла, «إنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب», герга ду шуна, ша шу санна дегӀ ду шуна. АллахӀ Дала дуьнен чу ваьккхина ша, Дала дӀакхалхавор ву ша, шена шуна санна Дала хан тоха ваийтина элча адам ду ша, герга ду шуна, хӀай нах, АллахӀ Дала шен геланча а даийтина, са оьцу малик а даийтина, ша миччу хенахь дӀавига герга ду шуна, «وأنا تارك فيكم ثقلين», цхьа боккха, цхьа беза ши болх буьту шуна ша шуна юккъехь шел тӀехь аьлла. Хьалхарниг Делан китаб ду шуна, Къуръан ду шуна, цу чохь массо а нийсо ю шуна, ша ерг серло а эцу чохь ю шуна, ша дерриге беркат эцу Къуръан чохь ду шуна. Оцунах тасавелла хила волуш волниг а, цуьнан чохь долуш долу нийсо хьаэцна хила волуш волниг а, тӀаккха иза галвер воцуш. Амма цу чохь долуш долу Ӏаддитинарг а и тилла волуш, тӀаккха и ду шуна. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг ша дуьту шуна, шен гергара нах буьту шуна. Варийлашний, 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 шен гергара нехан хьокъехь Ӏалашдолашний, уьш ларбелашний, цаьрца йолуш йолу юкъаметтиг ларъелашний аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо олуш хилла-кх: Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча, цуьнан гергара нах ларбелашний, Делан элча ларвелашний, цуьнан гергарчу нахаца царна бохург ду, Делан элчан гергара нах ларбелашний, церан сий делашний, уьш цаьрца царна тӀаккха юкъаметтиг хилалашний, хаза меттиг хилалашний, тӀаккха церан лерам белашний бохург ду иза. Цо олуш хилла-кх Ӏайшас дийцина долчу хьадисангахь, ша Делан чӀагӀо ма йо аьлла-кх цо: «والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي». Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарчу нахаца гергарло лардар гӀолехь ма ду шена гергахь, и дукха ма деза шена, шен гергарчу нахаца йолуш йолу юкъаметтиг елла аьлла. Шен нахаца гергарло леладарел а, Делан элчан гергара нахаца юкъаметтиг, цаьрца гергарло леладар дукха дезаш ма ву ша аьлла. ХӀунда Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гергара нах цаьрца юкъаметтиг ларъелаш аьлла дела ду иза. Вайн элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен белшана тӀехӀуттуш вара иза. Царах цхьаъ ду вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан каш тӀе а хӀоьттина, цигахь велхар. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду: «زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه». Делан элча шен ненан каш тӀе хӀоьттира, «فبكى وأبكى من حوله». ВилгӀира иза, шен гонахьа берш белгӀира цо. Цо элира тӀаккха: «استأذنت ربي أن أستغفر لها فلم يأذن لي». Деле дийхира ша шен нанна гечдар деха. Делахь Дала и бакъо ца елира шена. «واستأذنت في أن أزور قبرها», тӀаккха Деле дийхира ша цуьнан каш тӀе хӀотта ван мегий ша аьлла, «فأذن لي», тӀаккха Дала шена бакъо елира. «فزوروا القبور», кешнашка зиярат деш хилалашний, «فإنها تذكر الموت», баккъала а шуна валар дагадоуьйту шуна эцна шу дахаро, и кешнаш шу дахаро, эхарт дагадоуьйту шуна аьлла. Иштта кхечу хьадисангахь, Бурайдас дийцина долуш долу хьадисангахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьаьна доьлхуш, иштта цхьана каш тӀе кхечира иза, иштта дӀавоьллина хууш, цхьа тӀулгаш гулдина меттиг яра, эцциге охьа а хиъна, тӀаккха нах а и сецча гонахьа соьца охьахевшира, ТӀаккха вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу каш тӀехь воьлхуш вара. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабин асхьабашна ца хаьа, и хӀунда цецво цигахь. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо тӀе а вахана: «Делан Элча, хӀун хилла хьуна, хӀунда воьлхуш ву?» аьлла. Цо аьллачу хенахь цо элира: «ХӀаза къабру Амина бинт Вахбин», Вахбан йоӀ Аминат шен ненан каш ма ду хӀара аьлла. ТӀехӀоьттина, иштта воьлхуш хилла иза. Деле дийхира ша, цуьнан каш тӀе хӀотта бакъо йийхира ша, Дала бакъо еллера шега, иштта тӀевеана, тӀаккха ву ша аьлла. ТӀаккха Деле дийхира ша, цуьнга гечдар дехара, тӀаккха Дала бакъо ца еллера шега аьлла. ТӀаккха боху оцу Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, эццахь санна, оццул чӀогӀа воьлхуша, цул тӀаьхьа кхин цхьа а гина ма вацара шена иза аьлла, иштта шен нанна каш тӀе хӀоьттича вилхира иза. Цундела каш тӀе хӀоттара, тӀаккха шен веллачу ден нанна каш тӀе хӀоттара иза, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаккха шен нахаца гергарло леладар юкъалаьрра ду иза. ТӀаккха вай хӀинца муха ду хьуна аьлча, нах кешнашка бахар чӀогӀа дезаш бац, вай чӀогӀа кешнашка дахар дезаш дац. ТӀаккха тӀехуьттуш дац, бӀаьсте кешнаш цӀандечун хьагу-кх вайна, царна тӀе мила хӀоьттина а, мила ца хӀоьттина а. Цундела шайн беллачу нахана тӀехӀиттар, царна доӀа дар, царна Деле гечдар дехар, царна тӀера сагӀина хӀума ялар, къаьсттина тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа хоьттуш цхьа хӀума дукха юкъадаьлла, веллачун сагӀа дӀа ца кхочу бохуш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и веллачун ахь делла хила долуш долу сагӀа дӀакхочург хилар бухха шорта бу уьш. Царах цхьаъ ду, цхьана сахьабичо Элчанна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай Делан Элча, шен нана цӀеххьана валар а деана, еллера, ша хӀинца цуьнан тӀера сагӀа даьккхича, цуьнан тӀера даьккхина сагӀа дӀакхочур дуй аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхочур ду хьуна, даккха хьайн нанна тӀера сагӀа даккхалахьаний аьлла, цул тӀаьхьа хи царний сагӀа даккхалахьаний хьайн нанна тӀера аьлла-кх. Хи, хӀунда аьлча, хица даьккхина долу сагӀа уггар деза лерина долу дела. Цундела веллачун даьккхина сагӀа дӀакхочуш ду, наха диннарг бохуша, тӀе а ца волуша, хьайн аьтту, хьайн таро хиллачу хенахьа, Делан дуьхьа ахь цуьнан тӀаьхьара даьккхичхьана иза. Наха леллорг, наха ца лелийча, эхь ма ду, хӀун де бу, эццахь цхьа жиммаца иблисо Ӏеха а дой, нехачу талхадо вай. И мегар дац. Хьайн аьтту хиллачу хенахь, хьайн таро хиллачу хенахь, обязательно дацахь, ахь цуьнан тӀера даккха деза иза, сагӀа даккха деза, хӀунда аьлча вай сагӀане сатесна хила тарло и белларш. ХӀунда аьлча церан Ӏамал-Ӏибадат дӀахаьдда. Цундела сагӀа даккхара, иза дӀакхочуш хилара, цу тӀехь цхьа а шеко яц, Дала мукъ лахь. Вай Делан дуьхьа леллачхьана. Вай Делан дуьхьа леллачхьана, АллахӀ Дала и цуьнан мел дӀакхачор болуш. Иштта вайн Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гергара нах, уьш дуьне балабарехь чӀогӀа сутара вара иза. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала хӀара аят шена тӀедоссийначу хенахь исламан юьххьехь дора, дуьххьара ислам къайлаха кхайкхош хилла, гучу а ца доккхуш. ТӀаккха хӀара аят доссийна Дала: «Ва анзир Ӏаширатакал акърабин», тӀаккха хьайн гергарчарна кхерам дӀало, царна дин дӀадовзийта аьлла. ТӀаккха цо а мохь тоьхна, хӀай къурайшийн тайпанаш хьан тӀе гулло шена аьлла, цхьана лекхачу метте хьа а ваьлла, берриге тӀегулбелла уьш. ТӀаккха цо аьлла-кх, шайн догӀмаш кӀелхьардахалашний, ша Делан оьгӀазвахарна хьалха, тӀаккха Далла хьалха шуна цхьана а хӀуманца пайда бен бац шуна бохуша, шен гергара нахе мохь бетташ, тӀаккха шайн догӀмаш, тӀаккха кӀелхьардахалашний, жоьжахатин кӀелхьардахалашний. ХӀай Ӏаббас, Ӏабдул-МутӀалиб, ша хьуна Далла гергахь цхьана а хӀуманца пайда бийр бац хьуна нагахь санна, ахь хьайн дегӀ хьалха ца даккха, хьайн дегӀ хьалха даккхалахьний. ХӀай Делан Элчан, ша вуьйцу цо, шен ден йиша Сафият, Далла хьалха ша хьуна цхьа а хӀуманца пайда бийр бац хьуна. ХӀай Мухьаммадан йоӀ ФатӀимат, шен йоӀ юьйцу цо, ша дуьне хьайн ма тов шегара деха, шен дерг ша хьуна лур ду хьуна, Далла гергахь ша цхьа а хӀуманца хьуна пайда бийр бац хьуна бохуш, иштта мохь битина цо. И бохург ду, шу исламе ца дагӀахь, шена шун пайда балур бац боху ду хьуна, кафирна цхьанне пайда балур бац, цхьа а шафаӀат далур дац. Амма исламе веанчул тӀаьхьа, бусулба хилча-м, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат хир ду, бусулбанех шафаӀат хир ду, тӀаккха Делан къинхетам хила тарло тхуна. И бохург ду цуьнан лууш дерг аьлча, шу шен гергара нах дара алий, шу шен гергара нах дара алий, паргӀатдовлий ма Ӏелашний, шайн, тӀаккха, къахьегалашний бохург ду иза. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гергарчаьрга уьш дине кхайкхар, уьш дине балабахар цо къахьегар. Масалан, Ӏела, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ислам цуьнга довзуьйтучу хенахь, Ӏела жима ву. ХӀетте жима валахь а, кхетам болуш а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вогӀуьйтучу хенахь, иштта къайлаха ду хьуна аьлча, къайлаха воьдуш, къайле ларъеш а, цхьа воккха стаг санна хилла ву Ӏали, Дела реза хуьлда цунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хийла къайлаха дӀадахьа дезаш долу къамелашка дӀаса а вогӀуьйтуш, тӀаккха жима волчу хенахь дуьйна гӀо дина а ву иза. Ша 8 шо герга хан бен кхин хилла яц цунна, дуьххьара ша ислам тӀеоьцучу хенахь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамехь кхиийна ву иза, Делан Элчанна хьалха кхиъна а ву иза. Цо цуьнга иштта ислам дӀадовзийтинчу хенахь, сиха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвина, шахӀадат а далош, Элча бакъвеш, ислам тӀеэцна Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна. Берашна юккъехь, кегий берашна юккъехь, тӀаккха уггар хьалха ислам тӀеэцнарг Ӏали ву. Цундела Ӏеламнаха боху, баккхийчарах арахьа болуш болу, Делан Элчанна саллаллаху чоьхьа нах боцуш, арахьа болуш болчу нахах, баккхийчу стегаршех уггар хьалха ислам тӀеэцнарг Абу Бакар ву, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха берашна юккъехь, кегийчарна юккъехь ислам тӀеэцнарг, уггар хьалха ислам тӀеэцнарг Ӏела ву, цо ислам тӀеоьцучу цуьнан 8 шо хан яра, тӀаккха зударшех уггар хьалха ислам тӀеэцнарг иза Хадижат ю аьлла. Иштта хьакъастийна цара иза, делахь уггар хьалха стегарий, зударий ца хьехош аьлча ма, уггар хьалха Делан Элча бакъвинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Хадижат ю. И цунах лаьцна тӀаьхьа цхьа дийцар дуьйцур ду вай. Иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гергара нах, уьш исламе бала бан лаьаш, и сутара хиларх дара, шен деваша Абу ТӀалиба, и дӀакхалха замангахь а, гуттар а чӀогӀа и исламе вало гӀерташ, цуьнга шахӀадат даладайта гӀерташ, Делан Элчано къахьегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха СаӀид сахьаби вара, цо боху: «لما حضرت أبا طالب الوفاة», иштта Абу ТӀалиб дӀакхалха герга ваханчу хенахь, «جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча сихонца Абу ТӀалиб волчу хьавеара. «فوجد عنده أبا جهل وعبد الله بن أبي أمية». ТӀаккха Абу Умайят а, Абу ЖахӀил хилла тӀаккха цунна цхьацца агӀор охьахиъна Ӏаш. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша чу ма веана, элира: «أي عم, ай сан деваша», аьлла. «قل لا إله إلا الله», алахь, шена Ӏибадат хьакъ долуш Дела вац, АллахӀ воцург алий, и шахӀадат даладахьара ахь, «كلمة أحاج لك بها عند الله», и дош ахь аьлча Далла хьалха ша хьо кӀелхьарваккха гӀертар ма вара ша, алахьара ахь аьлла. Ткъа кхечу риваятангахь Далла хьалха хьуна тоьшалла дийр дара ша, ахь шахӀадат далийна хиларца аьлла. ТӀаккха Абу ЖахӀил а, тӀаккха Абу Умайят, тӀаккха Абу ЖахӀил, тӀаккха Абу ТӀалибе хьаьжна, цаьршимма элира: «أترغب عن ملة عبد المطلب», хьайн дайша дӀалелийна хила долуш долчу хӀуманах хӀинца дӀа а ваьлла, хьайн голара ма-деанехь кхера а ваьлла, а дин хийца валла хьо, аьлла, цара тӀаккха яхье ваьккхина иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а чӀогӀа алахьара ахь, ла илаха иллаллахӀ алахь, ла илаха иллаллахӀ алахьара ахь бохуша, Делан Элча иштта цуьнан дехарш деш волуш, вукхаьршимма, хьайн дай динашех дӀавала валла хьо бохуша, иштта меттехь а, тӀаккха ша шен дай дин тӀехь ву аьлла, и ла илаха иллаллахӀ ца аьлла-кх цо. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀакхелхинчарна аьлла хилла: «ВаллахӀи, – аьлла, – Делаца, АллахӀ Дала шена ца магадаллалц хьуна Деле гечдар доьхур ма ду ша», – аьлла. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала хӀара аяташ диссийра: «ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين». Делан шен элчанна а, пайхамарна а, я цхьана а ийман дина хила болуш болчарна а церан бакъо ма яц хьуна ширк тӀехь бусалба боцуш кхелхина хила болчарна гечдар дехар аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Абу ТӀалиб хьокъехь АллахӀ Дала хӀара аят доссийра: «إنك لا تهدي من أحببت», хӀай Мухьаммад, хьо ма вац нисбеш верг аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнга. «ولكن الله يهدي من يشاء», делахь а, шена лаьаш верриг нийса новкъа тӀе воккхуш верг, шена лаьаш верриг нисвеш верг ша ма ву аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела стаг нисвеш верг АллахӀ Дела, АллахӀ Дала нийсонан тӀехь латтадойла вай. Тиларх Ӏалашдойла вай сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела хӀара хӀокху метте вай тӀекхаьччура, керста стагана гечдар деха мегар дуй аьлча, хӀокху меттехь керста стагана гечдар деха мегар ца хилар бух, хьабалош болу бух хӀара бу, керста стагана гечдар деха мегар дац, хьарам ду царна гечдар дехар. «ومع أن عمه مات على الكفر», и шен деваша керста а волуш, дӀакхелхина воллушехь, хӀетте а, эцу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гӀо дар бахьана долуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дӀакхайкхочу замангахь, эцу Абу ТӀалибех тӀехбовла ца баьхьаш, и Делан Элчанна тӀекховда ца баьхьаш, эцу Абу ТӀалибас ларвина ма вай иза. ТӀаккха, хӀунда аьлча важа лераме стаг хилла, цуьнах тӀехбовла баьхьаш ца хилла уьш. И Абу ТӀалиб дӀакхелхинчул тӀаьхьа Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ерриге халонаш дӀакхелхинчул тӀаьхьа дӀайолаелира аьлла-кх цо. ХӀинца и волчу хенахь цуьнан цхьа а тӀекхийда баьхьаш ца хилла, амма и дӀаваьллачул тӀаьхьа чӀогӀа ницкъ хилира шена аьлла. Иштта Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо чӀогӀа ларвина дела, цо цуьнан дола а дина дела, тӀаккха Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иштта и ларвина дела, и Ӏалашвина дела, АллахӀ Дала бакъо елла цунна, эцу Абу ТӀалибанна дош долу Ӏазаб дайдарехь. Оцуьнгахь, тӀаккха шафаӀат дина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга. Вайн Элчано боху: «أهون أهل النار عذابا أبو طالب». ЖоьжагӀатечу баханчарах уггар дай Ӏазап хиндерг Абу ТӀалиб ву аьлла-кх цо. Делахь а, иза уггар дайниг муха хир долуш ду аьлча, цуьнан кӀажош кӀелахь цӀе хир ю, жоьжагӀатен цӀе хир ю, цо кхехкош хир ву иза, цуьнан хье кхехкош хир бу цо, тӀаккха цӀеро кхехкош, буркъаш туьйсуьйтуш кхехкош болу, тӀаккха яй санна, тӀаккха иштта Ӏазапехь хир ву иза хӀетте аьлла. Кхечу сахьабичо хаьттина вайн Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан Элча, Абу ТӀалибас хьан иштта дола ма дина, хьуна чӀогӀа накъосталла ма дина цо, хьоьга ларвина цо, тӀаккха иштта хьоьца иштта юкъа меттиг хилар бахьана долуш, цуьнан Далла гергахь цхьа а пайда хир буй?» аьлча, эцу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена иштта и ца хиллехьара, тӀаккха ша цуьнан шафаӀат ца динехьара, жоьжагӀатен чу уггар бухахь хир вара иза аьлла. Делахь а, шен шафаӀатца АллахӀ Дала жоьжагӀатен чохь дай Ӏазап делла цунна, шен кӀажош кӀелахь кхехкош, кхехкаш хила болуш болу, цӀеро кхехкош болу яй санна, шен хье кхехкаш хир ву иза. ТӀаккха шен цӀе юкъаметтиг ца лелийнехь, жоьжагӀатен уггар бух чохь хир вара иза. Иштта вайн Элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гергарчу нахаца дагаволуш вара иза. Цара иштта хӀара дича дика хир дара, важа дича дика хир дара аьлча, цара аьлла хила долуш долу хьаоьцуш вара иза. Масалан, Ибн Ӏаббас дуьйцу хьадис, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Маккара араваьккхинчул тӀаьхьа бархӀалгӀачу шарахь Макка хьаяьккхина цо. И Макка хьаяккха вогӀучу хенахь шен доккха эскар царна ваа а вена, иза Маккана тӀехӀоьттина Ӏаш хилла иза, цигахь соьцуш хилла шен эскар царна. ТӀаккха Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, оцу Макки чу а вахана, тӀаккха цо Абу Суфьяне къамел дина, цӀий Ӏанада лаьаш вац Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта тӀом ца беш, тӀаккха хӀара Макка, тӀаккха маьрша йита, Элча ваийта, цунна дӀало хӀара Макка. ТӀаккха всё равно шу мел чӀогӀа хийцаделча, шу хӀинца ницкъ бац, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха эскар ду аьлла, вало шен царна аьлла, и мила ву ца хаийтуш, и говр тӀе а ваьккхина, вига а вига, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар гайтина цо цигахь. ТӀаккха Элчанна тӀе а вигна цо, эццахь Абу Суфьян хиъна, тӀаккха шайн цхьа а агӀо боций, Макка Ӏалаш яа, дуьхьало яа, шайгахь ницкъ боций билггал тешна иза. ТӀаккха цо Элчанна тӀе а вигна иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чегӀа а ца вина иза. ТӀаккха гӀо дешнаш а ца аьлла цуьнга, хӀумма а ца аьлла цуьнга, хаза юкъаметтиг а лелийна, хаза вистхилла вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Ӏаббаса иштта хӀун ю аьлла, аьлла, кхай Делан Элча аьлла, Абу Суфьяно ислам тӀе а эцна. Ислам тӀе а эцча Ӏаббаса аьлла, кхай Делан Элча аьлла. ХӀара Абу Суфьян иштта цхьа эли хӀумаш дукха дезаш ву хӀара, хӀокхунна иштта цхьа жиммалца вайга агӀонгахь уьйр хир йолуш, тӀаккха мелла, тӀаккха вайгахьа сехьавер волуш, мелла агӀон дог-ойла талор йолуш, цхьа хӀума дехьа хӀокхунна, цхьа хӀума дитахьа хӀокхунна аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх тӀаккха Абу Суфьянана а хезаш, Абу Суфьяни хӀусами чу дӀалечкъинарг маьрша витар ву ша аьлла. Милла валахь иза, Абу Суфьяни хӀусами чу ваьлларг маьрша витар ву ша, цуьнан лерам беш аьлла цо иза. Шен деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега аьлла хила долуш долу хьаэцар дара цигахь лууш дерг. Иштта вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гергарчу нахаца Ӏибадат дечу хенахь, и Ӏибадат нийса дацахь, и нийса доций хоуьйтуш, иштта ма де хӀара, хӀара нийса дац, хӀара иштта ду хьуна аьлла, уьш нисбеш вара иза. Масалан, цхьаъ Ибн Ӏаббас боху, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусаме буьйса йоккхуш цаьрга хьошалгӀа ваханера ша. ТӀаккха цхьа хан яьллачу хенахь, берриге дӀатийна замангахь, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тахӀажжудан хьалагӀеттира. Хьала а гӀеттина, шен хи, шен тасс а меттах а даьккхина, меллаша ламаз а эцна, тӀаккха шайна гӀовгӀа а ца еш, меллаша ламазан дӀахӀоьттира иза. ТӀаккха ша а меллаша хьала а гӀеттина, тӀаккха цуьнца ламаз а эцна, цуьнан Аро агӀор дӀахӀоьттира ша цунна тӀехь. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лерг тӀера лаьцна, шен бӀа агӀор сехьа ваьккхира ша аьлла. ХӀокху агӀор дӀахӀоьттина нийса ца хилла, тӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сехьа ваьккхина иза. Уьш цаьргара цхьа дика хӀума ца даьлча, вон хӀума цаьргара даьлча, сихонца царна цхьа инкарло йора цо, шен гергара нах бара аьлла, цаьргахь дош долу хӀума дуьтуш вацара иза. Дов дан деза дов дора цо, нисво везарг, сацо везарг саца вора цо. Масалан, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀехь хӀоьттина Ӏаш вара ша боху, тӀаккха цуьнан чоьхьа волуш волу цхьамма, Фадл олуш волчо. ТӀаккха иштта цхьа ХасӀам олучу, тӀаккха нехан цхьа зуда еанера Делан Элчанца гӀуллакх долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀара Фадл, и зуда хаза хилла, и зудчуьнга бӀаьргаш къерзош хилла кхо. И зудчуьнга и дӀахьоьжуш и хилла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Фадли корта юханехьа дӀаберзабора, юха верза а верза, и зудчуьнга хьаверзар важа. Делан Элчано, саллаллаху, юха корта иштта дӀаберзабора цуьнан, тӀаккха и цуьнга ма хьажа, и зудчуьнга ма хьежа боху маьӀненгахь. ТӀаккха и зудчо Делан Элчанна шен хаттар дайина хилла йолуш йолу, цо аьлла-кх тӀаккха, ай, Делан Элча, иштта цхьа хаттар дохуш еанера ша аьлла. Шен да воккха вара, говре тӀе хаьа, эмкал тӀе хаьа, хьажа дехка ницкъ болуш вац иза, къанвелла иза. ТӀаккха уьш цуьнан тӀера ша хьаьж дихкича, цуьнан тӀе хьаьж тӀера дер дарий, цунах пайда хир барий аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хир бу хьуна, тӀаккха цуьнан тӀера хьаьж дехка аьлла. Иштта вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта белхаш буьйцур бу вай ницкъ кхочу барамехь, цуьнан царна масал эца хьовсур ду вай, гергара нах безар, гергарчу наха шена далуш хила долуш долу накъосталла дарра, иза цигахь цхьа а эхье, цхьа а галдаьлла хӀума дац, тӀаккха гергарлонаш ларде боху вай сийлахьчу АллахӀ Дала. Сийлахьчу АллахӀ Дала гергарлонаш лардинчарах дойла вай.